أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Бюгюн бизни бла Бухариде, Муслимде келген хадис. Абу Шурайх аль-Каъби деген сахабиден, Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтханды дейди: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه». Ким, дейди, Аллахха да ийнана эсе, эмда ахыр кюннге да ийнана эсе, къыяма кюннге да ийнана эсе, къонакъбайлыкъ этсин къонагъына, дейди. جائزته يوم وليلة. Аны аллына артыкъ иги шууру саугъан, дейди, бир кюн бла бир кече, дейди. Бир кюн бла бир кече къонагъына иги къараргъа керекди, дейди. والضيافة ثلاثة أيام. Эмда къонакълыкъ, дейди, юч кюн созулады. Биринчи кюн артыкъ хантла да этип, къонакъбайлыкъ этип ашатады. Юч кюнню юйюнде болгъан затны берип ашатады. فما بعد ذلك فهو صدقة. Аны башындан болгъаны, андан сора болгъаны, дейди, ол аны садакъасыды. Юч кюнден сора ол адам энтда кетмеген эсе, ол къонакъ болмайды, ол анга садакъа бергенча. Къонакълыкъны борчу болмайды, ол анга садакъа бергенча болады. ولا يحل له أن يثوي عنده حتى يخرجه. Эмда халал тюлдю, дейди. Халал тюлдю ол къонакъгъа адамда къалыргъа аллай бир аны джунчутхунчу, дейди. Аны джунчутхунчу къалгъан джарамайды. Халал тюлдю. Харам, дейди Пайгъамбар алейхиссалату вассалам. Бу хадисде Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам бизге ачыкълайды бир да ашхы, бир да иги къылыкъны, адепни, къонакъбайлыкъны. Адам къонакъ болуп келген эсе сеннге, аны хакъы барды. Аны аллында юйню иесини борчу барды. Мадарына кёре. Мадарындан чыкъ да, кючюнге келмеген затны эт деп киши айтмайды. Алай а мадарына кёре, биринчи кюн бла кечени ашхы, аламат хантла сал, къайдан барып тюкенден, юйюнде болмагъан затын бар эсе да, мадарын бар эсе, тюкенден алып кел да бир омакъ затла ашат, дейди. Юч кюнню тюз кесинде, юйюнде не бар эсе да, аны ашат да, алай къара, дейди. Юч кюн бошалгъандан сора ашатханын ол садакъа бергенчады, дейди. Ай, къонакъбайлыкъдан кесин уже садакъа бергеннге кёчесе, дейди. Бу юйню иесине не этерге, къалай джюрютюрге керек болгъанын Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам юретди. Юретди. Энди уа кимге юретеди? Къонакъгъа юретеди адепни. Кесини ауурлугъуну юйню иесине атып къойма, аны джунчутхунчу. Аны бир тапсыз положениеге салгъынчы, тапсыз халгъа киргизгинчи, аллай бир кесини ауурлугъуну аны юсюне атма, дейди. Хо, ол къонакъбайлыкъ этди, ол сеннге ёзденлик этди, чомартлыкъ этди, алай а сен да орнуну бил. Заманында кете бил, анда къалып кетме. Кесини аны юсюне атып, аны джунчутма деп, Пайгъамбар алейхиссалату вассалам эки къауумгъа да юретген этеди. Юйню иеси, къонагъына къара, къонакъ болуп келген эсенг да, кесини ариу тап джюрют, адамны джунчутма. Эм да бу хадис бла бирге эсгерирге излегенибиз, къонакъ кимди деп сорсакъ. Къонакъ кимди деб сорсакъ, шериатда магъанасы бар. Адетде магъанасы бар тюл, именно ма бу борчларыбыз болгъан. Бир кюн артыкъ иги ашатхан, юч кюн ашатыб, тойдуруб тургъан, мадарыбызгъа кёре ол юйде болгъан ашарыкъ бар. Ючюнчю кюнден дагъы садакъабыз боллукъ. Ол кимди? Кимди ол къонагъыбыз деб сорсакъ, аны юсюнден айтхандыла алимлерибиз, ким, дейди, башха элден сеннге деб келген эсе. Эки шарт салгъандыла. Ол адам башха элден болургъа керекди, эм да сеннге деб келгенди. Джолда келе келиб, сеннге тирелиб къалмагъанды, сеннге деб келгенди. Хоншунг кириб, мен къонакъма демегенди, башха элден келгенди. Ма ол эки шарты. Кимни аллында бизни борчубуз барды, бир кюн ашатхан, ариу къараб аллына, омакъ хантла салыб, мадарыбызгъа кёре, юч кюн да кесибизде тутуб, къонакъбайлыкъ этиб, юйюбюзде болгъан рысхыгъа кёре анга да ашатыб, ичириб, бериб, башха элден сеннге деб келген эсе адам. Алай а сен джашагъан элден узагъыракъ болса да, сеннге бир адам келген эсе къонакъгъа, аны аллында быллай борчларыбыз джокъду. Аны аллында быллай борчларыбыз джокъду. Хо, къонакъбайлыкъ этебиз, ашатабыз, ёзденлигибизни кёргюзтебиз, чомартлыгъыбызны кёргюзтебиз, ариу халибизни кёргюзтебиз. Алай а быллай борчларыбыз, бу хадисде келген борчла ол адамгъа тиймейдиле. والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.